Halo teman-teman, balik lagi di channel Dunia Anak. Kali ini kita ada beberapa permainan nih teman-teman. Teman-teman bisa lihat nih. Pertama kita ada sepeda nih teman-teman. Bisa kelihatan ya, ini ada sepeda mini. Terus kita juga ada ini teman-teman, apa? Kita taruh dulu di sini. Ada borgol teman-teman. Nanti kita main borgolan ini ya. Terus ada apa lagi ya? Wah, di sini juga ada ini teman-teman, pistol-pistolan. Wah, ini pistolnya gimana cara pakainya nanti kita cobain ya. Sama ini kayaknya ini pelurunya teman-teman. Tuh. Oke. Nah, kita cobain ya teman-teman. Permainan kita kali ini yang pertama itu kita coba main borgol. Borgolnya ini kayaknya untuk kiri kanan. Nanti kita cobain cara buka borgolnya gimana ya teman-teman ya. Kayaknya sih seperti ini nih, bisa teman-teman lihat nih. Tuh, tunggu cara lepasnya. Nah, ini kuncinya kita lepas dulu ya. Bentar, naik dulu. Oke, ini kuncinya kita lepas dulu sepertinya. Terlepasin dari nyangganya ya. Nah, ini jadi caranya ini dipasang. Nah, ini pasang nih teman-teman. Nah, gitu. Oke, nah setelah dipasang, nah buat membuka kunci biasanya kan ini ada nih wadahnya nih teman-teman, ini lubangnya nih. Jadi kita masukin di sini, kita putar. Nah, jadi kayak borgol betulan teman-teman. Nah, lepas dia kan. Coba kita pasang lagi. Kita buka. Nah, lepas dia teman-teman. Borgolnya kelepas ya. Ini kalau untuk membuka borgol. Wah, yang satunya belum. Borgol satunya kuncinya belum dilepas nih. Jadi kita lepas dulu. Oke. Kita lepas kuncinya teman-teman. Nah, udah lepas juga teman-teman. Jadi kalau kuncinya udah lepas, kita bisa buka borgolnya lagi. Nanti cara pasangnya kita taruhin lagi di sini. Kita kunci, terus kita buka kuncinya dari sini. Ini buat memasukinya nih teman-teman. Buka ya. Oke. Nah, ini seolah-olah udah kebuka nih. Nah, jadi borgol sama kuncinya udah lepas nih teman-teman. Jadi taruhin gitu ya. Jadi nanti bisa kita pakai. Terus ini ada ini nih teman-teman. Kalau ini sih sepeda ya, jadi kita tinggal berdiri ini seperti ini, sepedanya udah berdiri. Nanti kita bisa jalanin. Oke. Nah, ini apa nih teman-teman? Ini pistol. Ini pistolnya untuk sepertinya untuk gini gitu. Nah, terus cara pakai pistol ini gimana ya? Nah, gini teman-teman kayaknya. Nah, oke, kita pasang. Coba sepertinya kayak gini teman. Ini pelurunya kita ambil ya, kita buka dulu pelurunya satu, terus kita coba pasang sini. Oke, terus kita kancingin tuh. Jadi cara lepasnya nah gitu teman-teman. Jadi ini kita ngukangnya di sini ya pakai karet ya. Ini kenapa dia nggak nyangkut, sepertinya ada yang salah nih teman-teman. Harusnya dia nyangkut dulu seperti itu. Satu, nah gitu. Jadi pelurunya harusnya lepas nih, tapi ini kenapa nggak lepas ya? Coba kita lihat. Wah, karetnya putus teman-teman. Ya seperti itu ya teman ya, kalau main pistol ini ya. Nanti kita pasang karetnya lagi nanti. Jadi pelurunya ini kita pasangnya di sini. Tadi ini kita kokang di sini ya. Kita main jadi dia langsung gitu. Nah, kayak gitu teman-teman. Kalau untuk main pistol-pistolan, ini pelurunya juga masih banyak nih. Bisa kita lepasin dulu ya. Apa kita biarin juga nggak apa-apa sih, salah teman-teman aja. Nah, jadi ini ada 3 permainan kita kali ini teman-teman. Main sepeda, main pistol-pistolan ya. Ini sepeda, pistol-pistolan sama borgol gitu. Jadi kalau ini sama teman-teman, ini pistolnya buat nangkep,
ini buat ngikat orangnya pakai borgolnya gitu. Oke, kayak gitu dulu ya teman-teman kali ini videonya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.